No nii, tere õhtus kõikidele. Kõikidele uudse transporditehnoloogia huvistele, investoritele, kolleegidele. Et rõõm on taaskord siin teies kõnelda ja jagada siis viimaseid värskeid uudiseid ja samuti siis tegelikult rääkida tehnoloogiast rohkem. Et täna me püüame kõitse põhjust, miks Skyway, see tehnoloogia nimi siis on Skyway, see, mis siin ka minu selja taga on, et miks siis Skyway on tulnud, et jääda, mis on need põhjused, mis teeb ta nii eriliseks. Aga lühidalt minust endast, mina olen Mihk, olen Skyway investor ja ütleme eeskõneleja siis olnud juba 4 aastat ja pealegi. Täitsa pikka aega ja ma mäletan, õigemini siis ma oli olnud Skyway investor, aga ma mäletan neid lugusid veel üldse, kui ütleme, esimesed mudel, sest et siis kui ka mina sellest siis alles esimest unibike'i, mis on veel väiksem kui see, mis see minu selja taga on, sõike ühe, kahe inimese, sõike pisike kabiin, nagu kava slaidil teeksin keskel on näha selle, ütleme, keskkohas on sõike kiirrong peal, all on siis trassil ja siis selle üleval omakorda sõike üksiku ühe liini peal sellised pisikesed kapslid nagu lähevad, et see ongi siis unibike. Selle C tähe SVC, siis C tähest kohe paremal, C keskel paremal osakul. Et siis oli alles too nii-öelda testimisjärgus, aga kui mõelda üldse niimoodi, 2015 aastal tegelikult meil praktiselt ei olnud midagi, oli ainult idee ja aastakümneid nii-öelda paperitele visandatud tabelid ja kõik võimalik muud joonised, mis olid ka päris suuresti patenteeritud juba ideede tasandil. Ehk siis seal tulenevalt leiti ka intellektuaalse vara väärtus, mis on siis noteeritud ja sellest tulenevalt loodigi siis kindel arv aktsiaid. Ehk siis ettevõtte nii-öelda aktsiaseltsiks tehti ema ettevõtte ja vaat need samu aktsiaid on siis võimalik investoritel täna saada. Eks siis üks kõik, kui kunagi projekt ehitatakse ja sealt hakkab tekkima kasum, siis kasum jaotatakse osates ära. Ja, aga jah, et meil on tegelikult kokku 2 demonstratsiooni ja sertifitseerimiskeskust. Üks neist on siis Valgevenes. Ta on siis alustati 2015 seal ehitusega ja seal on tegelikult täna juba 7 enam trassi. Samamoodi üle 7 erineva mudeli on sertifitseeritud. Pange tähele, et ka sertifitseeritud, sest sertifitseerimisprotsess on mitme aasta pikkune ja seal on juba päris palju ära jõutud teha. Eks Valgevene võiks olla nagu aken põhimõtteliselt ida riikidesse. No alates hirmsest nii-öelda Venemaast kuni sigelikult Kasastanid ja nii edasi Kõrgõstanid ja erinevad riigid. Teine siis demonstratsioon sertifitseerimiskeskus asub meil Araabiaühendemiraatides ja Araabiaühendemiraatid on just kui nagu akend siis tropimades, ehk siis seal on meil täna üks trass on täielikult valmis, juba pikemat aega olnud, 400 meetrine trass, kus peal on ka sertifitseeritud täpselt see sama, mis ma selja taga on. Troopiline unicar ja trass ka muidugi. Ja nüüd äsja sai valmis ka järgmine trass ja peatselt saab kolmas trass ja nii-öelda teine ja kolmas trass, siis mõlemad on 2,4 kilometri pikkused. Eks siis nende peal siis hakata fitseerima juba järgmiseid mudeleid, mis vajavad, ütleme, mis on raskemad, näiteks merekonteinerite vedu, samuti ka sellised mudeleid, mis üle 100 inimese korra mahutavad. Et igatahes põnevad ajad on ees. Aeg on nii-öelda selja taga, aga ka põnevad ajad on siis ka tulemas. Ma vaatan, et mul siin internetiühendus kuigi mul on küll valus kaabli pealt, aga ikkagi mingil põhjusel ta viisin välja, et võib-olla kosajutu kuulamata, et ma võtan oma pildi ära ja siia põind hääl. Nii, aga lähesin.
Ehk siis vaatame põgusalt üle, mis viimasel toimunud on, et trassi number 2 ehitus, siis siin on näha ka erinevad pilte olen välja toonud. Ja siin on siis depoo jaama, mis on trassi number 2 kõrval, asub kohe ja põhimõtted omavahel ühendatakse lõpuks, ehk siis toimib samamoodi, samal põhimõttel nagu näiteks, kui me mõtleme inimeste veole, et nagu metroojaamad, põhimõtteliselt meil unibussid või unikaarid teenindavad inimesi trassil ja kui näiteks neil on vaja akusid laadida või hooldusesse minna, siis on eraldi olemas depood, ehk trassi peab lihtsalt ta läheb teiste rõõbaste peal üle ja sõidab depoosse hooldusesse. See efekt on veel mitte ainult hoolduse, ütleme, akude laadimise koha pealt oluline, vaid ka näiteks siis, kui parasjagu ei ole palju liiklust, ei, nõudlus on väike, ütleme, ja sellepärast seda kutsutakse ka nõudepõhiseks transportiks, Skyway transporti, ehk siis kui nõudlus suureneb, inimeste mass või inimeste arv tipptunnil kasvab, ühes kohas teise sõita, siis depoost väljuvad täpselt nii suur arv mudelid, lisaks siis olemasolevatele, et teenindada sujuvalt kiirelt kõik soovijad, kõik huvilised nii-öelda vereisijad. Ja, aga kujuneb siis sellest ühest kahest nii-öelda trassitame kokku. Kaks, esimene trassi 400 meetrine toon ongi selle nii-öelda, ma kutsun seda niidiks, ehk siis ta on tegelikult nagu just kui monoreil, mis on näha all, selle sama slaidil siin, kus on need kaks inimest auto kõrval, siis nendest hästi natukene üleval pool on näha siis meie esimest trassi. Siis teine trass, nagu te näete, hakkab välja nägema siis selline. Ehk siis siin põhimõtteliselt toimub metro, või ütleme see, mitte metro, vaid konteiner vedude transport. Ja ütleme esialgu muidugi see ratifitseerimisprotsess hakkab käima. Ja mis on veel äge selle konteiner transporti puhul, et me saame kasutada mõlemat tasapinda, nii relsi pealset kui ka relsi alust. Ehk siis me saame olla nii selles asendis nagu praegu slaidil on, kui ka rippuas asendis. Et seda on jälle oluline teada, et see muudab, kui täna võrdleme näiteks rongidega või laevadega või nende veoautodega, mis veavad merekonteinereid, siis esiteks eelpool mainitud kolme transporti liigi keskmised kiirused on seal kusagil 20-30 km tunnis maksimaalselt. No, auto puhul me peame arvestama lihtsalt liiklusega, kohustuslike puhkustega, nii-öelda pausidega, siis rongid ongi aeglasemad, merekonteineri rongid ja laevad täpselt samuti. Aga Skyway puhul me räägime siin üle 100, tegelikult 150 km tunni kiirusest ja seda veel mõlemal tasemel, ehk siis topelt efektiivne. Me oleme juba ligi 4-5 korda kiirema keskmise kiirusega suutlikkus ning lisaks veel mõlemad tasapinda saame kasutada. Et see on hästi, hästi oluline teada. Et siin on veel siis teise nurgalt pilt. Ja isene siis, kui keegi Araabiasse siis soovita minna, see asub Sharjah Emiraadis. Sinna küll päris sisse platsile ei saa, aga kaugelt on juba näha kõik neid ehitusi, trasse, Skyway lippe ja nii edasi. Et kellel on võimalik, siis minge külastage kindlasti. Nii, ja siis on trass number 4. Relside paigaldusest mul siin välja toodud mõned pildid, nagu teine. Et ka need on töösõnaga jah, et kuidas see tööprotsess välja näeb. Täitsa vahva on vaadata, et muidugi kraanadega tõstetakse kõrgel üles. Ja põhimõte on siis see, et selle sama metall relsi sees asub siis eelpingestatud trossrõõbas. Ütleme, see ongi selle transporti liigi nimi on siis eelpingestatud trossrõõbas transport, ehk siis Skyway. Siis eelpingestatud tross on nagu sild siis põhimõtteliselt, et sellepärast on ka tugitalasid pole lähedalt vaja kergveoliste puhul. Küll aga siin paremal alumisel slaidil paremal pool on ka näha, et on hästi tihedalt just tugitalad paigaldatud merekonteinerite jaoks, et selle puhul on vajalik, et oleks sellegi tihemini, et mida raskem on kaal, et seda massiivsemad on ka siis ütleme tasid. Küll, aga kui me näiteks võrdleme jälle see sama pilt, mis minu selja taga oli enne, mida ma näitasin, siis selle trassi puhul ja kui ka kõrgused on kõrgemad kui see 5 meetrit või näiteks 30-40 meetrit, siis tegelikult me saame ju kuni 100 meetri kõrgusele tõsta
et siis mida kõrgem on, siis seda harvemini peavad olema ka tugitalad, need võivad ulatuda aga niimoodi, et kuni 2 kilomeetrit on siis vahe erinevate tugitalade vahel. Täpselt sõltub, mis liiki transporti parasjagu aja on. Ja, ja siin üks värskem uudis ka veel, et lõpetati konteineride poohitus, mis on tore uudis, et siis pidevalt sessid käivad ja arenevad. Nii. Ja alustataksegi siis 4. testrassi sertifitseerimisega. Ehk siis trass on püsti, kõigepealt sertifitseeritakse trass, siis kohe mudelid erinevad ja seejärel tegelikult on võimalik siis projekti juba müüa reaalse kasutuse jaoks. Kuigi on itski eelmisel aasta lõpus, et on olemas juba 2 või 3 oli see algirjastatud lepingud, ehk siis trassid tulevad, aga lihtsalt need kõik protsessid võtavad aega. Seda ma olen ise kohanud, kui palju erinevad protsessid aega võivad võtta. No nii, vaata, mis liivume edasi üks järgmise osa juurde ja piilume korra ajalukku, siis vaatame, mis meil üldse olemas on täna, millised transporti vahendeid, mis võiks olla sarnased, võitame konkureerivad või analoogsed. Igatahes 100 aastat tagasi, kujuti tuleviku 100 aasta pärast, ehk siis enam vähem tänapäeva ette sellisena, nagu te näete siin. Mul alati meeldib selle kohal inimestele rääkida, et kui vaadata seda slaidisse, siin on ka kirjeldatud, kuidas meil esimese tasandi infrastruktuur on suurepärane, ongi keelgud, on ju autod, siin trammid, et loomulikult tänapäeval on kaasaegsem see kõik tehnoloogia, on lisaks igast elektrilised sõiduvahendid, liiklusvahendid, samuti on suurlis ju maalune transport, ehk siis metrood ja samas toimub ikkagi linnastumine, tullakse maalt tööle, võtakse võibolla rohkem meelelahutust ja nii edasi, igal juhul linnastumine toimub, rahvaarv kasvab ja kerkivad esile üha uusi ja täiendavaid väljakutseid, sest et lihtsalt toime tulla selle kõigega, siis me vanu ehitisi ju maha lammutada otseselt ei saa, nii lihtsalt ehitada näiteks teid laiemaks sinna, samas on meil maal on transport juba kaetud, maapind on ka täielikult täis infrastruktuur, ehk siis järgmine loogine samm ongi minna teise tasandile, mis on veel tegelikult praktiliselt täitsa avastamata maa. No on näiteid, nagu ma ka nüüd toon välja mõned. Siin siis me keskendume kõikul rohkem parempoolsele, see on siis monorail, vaadake kui massiivne ta välja näeb juba. Siis on üks pilt mul siin veel monorailist, et see on ka võimalik leida näiteks Dubais, Ameerikas, Jaapanis minu teada. Aga noh, kui siin vaadata tugitalasid, siis on meil hästi lähestikku üksteisele, samuti on meeletud massiivsed ja ma toon nüüd ka võrdluse välja eraldi tabel siin, et me saaksime näha nagu seda olemust. Et siis põhimõtteliselt juba trassi enda võimalik pikkus on monoreilin näiteks lineeritud, mis Skyway puhul ei ole. USD on siis Unitsky String Technology, sest et Dr. Anatoli Unitsky on selle tehnoloogia autor, nii-öelda aju selle taga. Ja maksimum kiirus on siis jällegi üle poole võrra suurem kui näiteks monoreilil. Loomulikult me peame arvestama, et see oleks mugav, et üldiselt linnatingimustes 150 km tunnis kätte ei saa. Ma arvan, et isegi õhus, sest et no sõltub muidugi, kui tihedalt peal on, et kui ongi ekspressliin, siis näiteks pealpool trassi asub näiteks ekspressliin, mis läheb kiirelt ühes kohas teised, siis see saavutab ja muideks kiir rongid ka, mis on tulemas, need saavutavadki 500 enam kilometrit tunni kiirust ja siis mõeldub peamiselt linnade vaheliseks reisimiseks, aga linnade sees on meil tipkiises kuni 150 km tunnis. Aga mis siis on veel oluline teada, see, et puudub eraldi juht pardal. Skyway puhul kõik on automatiseeritud ja kaugelt juhitav. Ja kõik kaamerad 360 nii väljas, kui siis, et oleks kogu aeg pidev monitoorimine ja siis info saamine ümbruskonnast. Loomulikult peal, aga sellega tasub arvestada.
Ja siis tänu sellele, et ma enne mainisin ka sellest depoost, ehk siis kus meil saavad põhimõtteliselt olla nii-öelda kas käia laadimas või kui on vähem liiklejad, siis nad lähevad sinna nii-öelda seisma ootele, kuni tuleb näiteks tipptund. Et siis sellest tulenevalt, et meil on selline võimalus, saame me kasvatada reisijate arvu oluliselt rohkem, kui praegused lahendused on. No siis iga järgnev näiteks olgu see Unibus või Unicar, mida on siis meie Skyway mudelite nimed, on võimeline lahkuma 3 sekundi järel jaamast. Üks läks ära, 1, 2, 3 ja juba läheb järgmine. Lihtsalt siin kohal jällegi tuleb arvestada inimeste peale ja maha minekuks kuluva ajaga. Ehk siis on vajatud selline keskmine võimalik kuskil 20-50 sekundit. Eks see sõltub mudeli suurusest ja inimeste arvust ja nii edasi. Aga üks see on siis üks oluline aspekt ja teine oluline aspekt oli see, et meil on võimalik siis nõude põhiseks see kõik muuta ja tänu see siis teenindada ka oluliselt rohkem inimesi päevas, ehk siis läbilaske võimet kasvatada. Selline tehnoloogia on näiteks Saksamaal, Wuppertal. Jällegi on näha, kuidas need tugijalad asuvad hästi lähedal üksteisele. Aga jah, põhimõtteliselt siuk. Siis selline, see on nagu tramm oma tehnoloogia poolest, lihtsalt on rippuvas asendis ülesse. Muus osas on põhimõtteliselt nagu tramm. Et ikkagi 19. sajandi tehnoloogiad. Ja vot siin on siis üks vanimaid transporditehnoloogiadki, küll kuigi ta oli alguses küll palkide ja kivide ja kõie abil, siis põhimõtteliselt ütleme, kui me keskendume, no siin ma võtan peamiselt vasakpoolset pilt, et toodi sadamatest või randuti, siis ehitati sellised rajad ja veeti seal peal. Aga parpool on siis kõisraute ja see on tegelikult üks populaarsemaid täna, sest ta on nagu teada tuntud. Küll aga ta on jällegi peamiselt mõeldud turismi ja atraktsiooniks, sest et ta keskmise kiirused on kuski 20 km tunnis. Ja teine aspekt on see, et kui me vaatame nüüd paremal all asuvad siis pilti, siis see on põhimõtteliselt selline nagu mootor, mis siis saab edasi seda kõisraudteed, ehk siis need mudelid, mis seal peal on, kus inimesed sees istuvad. Need püsivad kogu aeg ühe koha peal paigal, on nii-öelda kõvasti kinnitatud selle kõisraute külge ja see kõisraute ise siis liigub. Et sellest tulenevalt on ka ta kiirus piiratud ja kohati on küllaltki ohtlik. Ning kui midagi juhtub selle mootoriga, siis kogu trass seisab. Et Skyway puhul on ja meil enda ratasmootorid, oma trass on ja trassi peal siis või trassi all sõidab siis mudel oma akku ja ratasmootorite ja muidugi 100% elektri jõul. Ehk siis ei ole ühtegi bensiine ega diislit kasutatud. Vahepeal viskas miski pärast välja mind. Aga jah, 100% elektri ja selle sama elektri me saame tegelikult toota siis päikesepaneelidest või tuulevoogeneraatest näiteks, mis saab siis kinnitada kas trassi või seadmete külge. Eks siis põhimõtteliselt lõppeesmärk on muuta ka see trass siis täielikult ise toimivaks kinniseks süsteemiks, nii-öelda, et ei ole vaja kuskilt kõrvalt elektriteraldi juurde toota. Aga tere tulemast säästusse, tere tulemast 21. sajandisse, kus me liigume, kogu ühiskond liigub suuresti elektrifitseerimise suunas. Teame, et vahest ka elektriautod on ainult lubatud nii-öelda toota ja kõik see muutub, on muutumas. Ehk siis otsene, et see ootmine kaob ära, kuigi noh, iseasi küsimus on muidugi kui roheline on siis selle nii-öelda elektrise seadme tootmisprotsess ise. Tegelikult on teada, et see lihtsalt nii-öelda
veedetakse üks asi teisega, aga luuakse siis põhimõtteliselt uuendust. Me teoorias ikkagi liigume sinna suunas ja me ei saa sellest kõrvale vaadata, et meil muidu lihtsalt jääb maha arengutest. Nii, aga alustamegi siis seitsmest punktist. Esimene punkt on see, et meie transport on tõeliselt innovaatiline. No juba elektriul toimime, oma ratas mootorid, oma akud, mille pealt ta liigub, siis see trassi ise enda kuju, et disaini saab juba valida. See, et me saame 100 meetri kõrgusele näiteks viia trassi. Et kõik need räägivad meie kasuks. No siin on hästi näha ilmekalt, et ongi näiteks unibus, mis teeb kindlal lõigul näiteks 7 peatust, asub all ja see, mis teeb ainult 1 peatuse, asub näiteks üleval. Et no, teooria lihtsalt, seal on neid siia paindlikkust on väga palju. No nii, siin on üks pilt siis 2019. aastast, kui ma ka ise käisin Skyway Eco Festivalil, mis toimus siis üks kord aastas, oligi selline üks päev Valgevenes, kus kõik huvilised said tulla, vaadata, tutvuda tehnoloogiaga. Hästi vahva päev oli, muidugi kui koronas siis alates sellest ajast ei ole seda korraldatud, on tehtud veebi teel, lihtsalt inimesed saavad vaadata onlineis ja siis koha nii-öelda kaamerad. Aga sain siis sõita ja katsetada ka ise selle nii-öelda kõrgel, kuskil seal 12-15 meetri kõrgusel asuva unikaariga. Väga mugav, sujuv, et kindlasti kui see võimalus tuleb külastada taaskord siis ekoparki või Arabühend Emiraatides siis innovatsioonikeskust soovitan soojalt. No võt, siin on siis näha ka läbilõige trassist, et siin on sellise teelpingestud trasside sellised kimbud on sisse viidud. Täidet on sellise spetsiaalse täidisega ja tegelikult siin mul küll jälle pilti, aga on pilte lahendusi selle kohta, kuidas on võimalik näiteks läbi kõride, sellise plastkõrid, torud nii-öelda, mis viiakse siia nii-öelda enne täidise panemist viiakse siia alla poole selle trassi, ütleme, metallosa sisse. Siis täidatakse täidisega, aga põhimõtteliselt läbi nende kõride või torude siis on näiteks elektrikaableid vedada või kiiret interneti ühendust juhtmega, valguskaablit või mis iganes muud kommunikatsiooni tarvis on. Ja siin on meil üks pilt teise nurgalt. Väga vahva näeb see välja. Nii, ökoloogia. Ja nagu ma enne ka mainisin, siis uus väljakutse pidevalt tekib, sest täna on praktiliselt igal täiskasvanu, kellel on juhtimisõigused, need ka sõidavad mingit sorti sõidukiga, kas kaubiku, jeepi, sõiduautoga, tsikliga, et see kõik tekitab liiklusummikuid ja tegelikult üldse enamus probleemid täna asuvad ju esimesel tasapinnal, ehk siis juba sellega, et me lähme teisele tasapinnale, loome me tohutud uusi võimalusi lisaks no üle 90% turvalisemaks transport nii-öelda liiklemist, sest et lihtsalt puudub oht kokku põrgata liiklumikus jääda esimese tasapinna siis nii-öelda sõidukitega. Vahepeal on need autod, rongid, bussid, trammid, trollid, tõukatad, taksod. Et kõik see kaob ära ja sellest tulenevalt muutub siis oluliselt turvalisemaks jaoks. Ja teisiti annab võimaluse näiteks, kes ei taha. Hommikul ma tean, et Prantsusmaa on üks tuttav, kes räägib, kuidas ta, kui ta autoga läheks hommikul tööle, sõidaks ta pooltest tundi või kundi kesklinna. Aga kui metrooga läheb, siis on 40 minutit, 30-40 minutit äärelinna siis tuleb. Ehk siis üle poole kiiremini saab metrooga. Ja juba see on mõju põhjus autot mitte kasutada. Et kindlasti muudab see ka mängu, et kui me jällegi vaatame laiemalt kui Eesti, et siis Eestis tõesti ei ole nagu selliseid probleeme, aga no näiteks siin on näha pilti, kuidas Jaapanis toimub metroogamades siis elu. On eraldi palgatud need samad mütsikestega mehed, keda kutsutakse siis inglise keeles pusheriteks, ehk siis eesti keeles lükkajad. Ja nende ülesanne on siis lükata viimased metroode peale, et nad ära mahuksid. Vot selline olukord. Et seda sama olukorda tegelikult vältida, siis ongi hea see nõudepõhisus. Inimesed teavad, et tuleb kohe uus, ei pea hakkama rapsima ja pressima peale. No CO2-st me oleme juba rääkinud, et see on ka tegelikult juba möödanik ja muutub.
No ja siis ökoloogilisuse juures on veel energia kokkuhoid tänu sellele, et meil on meie nii-öelda mudelite kujud on juba hästi voolt loodud, disainitud. Ning teine aspekt on siis ekraani efekt, ehk siis auto puhul me näeme, et seal ta sõidab tee peal, asfalti peal näiteks. Kui tuul tuleb nüüd, siis see tuul põrkub auto ja auto allaleva asfaltiga ning tekitab tuule takistust. Küll aga Skyway puhul ekraani efekt puudub, sest et sõnast ei minna siis relsi alt läbi. Ja siit tulenevalt siis ongi ligi 10 korda, veidi vähem, on siis tuule takistus madalam Skyway puhul. Nii ja loomulikult teede ehitused, noh, Eestis teeme omast käest Rail Balticut, kui see peaks käiku nüüd suures maus minema, siis on valigi 5-7 meetrit kaevata, esiteks puhastada kogu tee, siis 5-7 meetrit kaevata sügavusse, et see siis uuesti täita spetsiaalse täidisega, siis alles reed, et siis see kõik püsiks koos, siis turvaala ühele poole, paari meetrine sük asfalteeritud riba, siis turvaaiad, et meeletu ressurss. No rääkimatagi siis mägede õhkamisest, et teha rongiteid läbi järgmine suur tööstusharu, mis siin Skandinaaviaski on ja Euroopas. Ja siis kõikud esimese tasapinna takistused. Näiteks Amsterdamis või Hollandis on selline olukord, et kui lund peaks sadama palju, siis rongid ei sõida. Ja võt selle sama põhjuse pärast, nagu te siin näetegi, et kui lund on palju sadanud, siis on oht, et rong võib rööbastelt välja sõita. Ja sellepärast ongi sellised spetsiaalsed hästi rasked rongid, nii nagu ka laevad, spetsiaalsed jäälõhku ja laevad, et siis teed lahti hoida. Ja siin ta on. Saame linnu lennult jälda oma tugitalasid, mida kõrgem on olemas, võib olla isegi mitme kilomeetri järel need tugitalad, ehk siis no, praktiliselt saab sirgjooneliselt liigelda. Ja näiteks India minister ütles, et kui praegu nad sõidavad ühte kindlat marsruuti 8 tundi rohkem, et siis Skywayga saaks kuskil poole tunni 40 minutiga läbitud. Väga suur erinevus. Just sellistes piirkondades, kus on mäed, keerulised loodustingimused, ei ole nagu meil lihtsalt tasane maa ja sõida, aga on oluliselt keerulisemaid kohti maailmas. Kõik üle jõgede, järvede, mere, eks seal teatud limiidid on ka, aga küllaltki sügavale saab neid tugitalased viia, et ka see ei tohiks olla takistuseks. Kolmas punkt on siis turvalisus ja nagu ma mainisin, siis esimene aspekt tegelikult ongi see, et me asume juba teisel tasandil ja lihtsalt ei põrka kokku esimese tasandil olevat inimeste, autode, masinatega. See muudab juba oluliselt turvalisemaks kogu mängu. Siis meil on siis oma mootorrattad, siis kinnitussüsteemid, ehk siis kui me keerame ka tagurpidi põhimõtteliselt selle seadme siis trassi peal, seda püsib seal kenasti paigal, ei kuku kuugi ära. Siin on animatsioonid, kuidas ta siis Araabias välja nägema hakkab. Hästi, hästi vahva. Nii, ja siis loomulikult, nagu ma enne mainis, automatiseeritud intelligentne süsteem, ehk siis kaamerad 360 sees kui väljas. Siis, kui näiteks midagi juhtub ühe seadmega, ühe unibussiga, unicar, eks midagi mootorrattaga või aku saab mingil põhjusel otsa või mis iganes muu viga võib tekkida, siis samal trassil sõidab mitmeid samasuguseid mudeleid, ehk siis järgmine mudel tuleb nüüd või eelmine saab selle teada, et nii-öelda käsu, et on vaja minna appi, siis neil on ees ja tagant konkreetsed element kõikidel seadmetel, mis siis kattuvad üksteisega täielikult, ehk siis nad saavad kas tõmmata või lükata neid siis sinna jaama. Et see on nagu ka väga, väga hästi läbi mõeldud. Ja kui ei ole näiteks mingil põhjusel, see esimene võimalik ongi 1000 kilomeetri pikkune teekond ja seal peal ei sõida palju mudeleid või mis iganes põhjusel, et siis on sellised turvakõied või traksid, mis käivad keha, need asuvad istmed tall, kõigepealt pannakse sellise konksuga, et järgmis pilti ka, konksuga pannakse sinna üles lae külge rippumada, siis tõmmatakse sellise turvarihmad ümber keha, võtakse põhimõtteliselt siis unibussist alla. Ja see kenasti pidurdab lõpus, ehk siis see sama mees, kes siin praegu pildil demonstreerimas on, aga näitas seda kõike, kuidas vahetult enne maandumist, siis kenasti pidurdas see süsteem teda ja see oli pehme maandumine. Ja, lõpetungi, ma näitan teile nüüd seda pilti.
järgmine kord jätkame järgmise nelja põhjusega, sest et täna meil hakkab aeg otsa saama, aga no mina ütleks, et juhul turvalisem lahendus kui see, mis tänapäeval kasutuses on suuresti siis arengumaades. Et jah, see paneb alati muigama, kui seda pilti vaja. Nii. Oi, näitas liiga vara. Veel. Ühesõnaga, igal juhul täna ma tänan teid kõigi webinaril osalemast ja kuulama tulemast. Et on rõõm tõdeda, et meid on ikkagi päris paras jagu, kes soovivad informatsiooni ja me oleme igat õiges kohas lihtsalt, meil tuleb mõista, et see kõik võtab aega ja nii ongi, et lihtsalt et projekt valmis saan aastaid kulub selleks rääkimata ehituse jõudmiseni, et täna kõik protsessid on töös, nagu me ju teame, et meil on Valgevenes täielikult suur toimiv demonstratsiooni sertifitseerimiskeskus ja samuti siis ka Araabia Ühendemiraatides, kus on kohe valmimas siis kaks täiesti uut trassi ja tulevad uued mudelid ja eks ka need kommertsprojektid ei jää siis tulemata, kindlasti nad tulevad. Igal juhul me kohtume uuesti siis 20. detsembril, kui arutasin ette 20. detsembril, täpselt sama kell, ehk siis täpselt kahe nädala pärast. Siis räägime jälle eeles sarnased teemad, toon mõned uued uudised jälle, vaatame, mis vahepeal toimunud on ja püüame siis viimased 4.7 ka ära jõudata. Ehk siis jätame meelde, kes järgmine kord on kohal, et siis andke kindlasti märku, et kui ma peaksin ära unustama, et näiteks 7 või midagi, et 7 näiteks pidime alustama 4. Võiti see vabalt kätt pulsil hoida. Igal juhul veel kord suur tänu kõigi tulemast, peatse kuulmiseni ja ilusat nädala jätku!